Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, salam sehat semuanya. Berjumpa lagi dengan saya di channel Graha Mekanik. Dalam video kali ini saya akan menguji lagi SSD dengan harddisk lama ini, tapi dengan laptop yang berbeda. SSD akan saya pasang di laptop jadul Centrino dengan RAM 4GB. Yang harddisk lama saya pasang di laptop Core i5 dengan memori 4GB. Apakah harddisk lama dipasang di laptop Core i5 bisa mengalahkan laptop yang speknya jauh di bawah Core i5 baru Centrino yang akan saya pasang SSD. Yang laptop yang jadul saya pasang SSD, laptop yang speknya tinggi saya pasang harddisk lama. Seberapa kecepatannya? Apakah berimbang? Apakah Core i5 yang dipasang dengan harddisk lama bisa mengalahkan laptop jadul ini, atau sebaliknya? Ikutin videonya. Oke ya, kita mulai. Start dulu. Yang ini Core i5 memori 4GB DDR3, yang ini Centrino, sama DDR-nya 2, memorinya sama 4GB, jadi sama-sama 4. Yang membedakan adalah otak dari laptop ini. Apakah Core i5 harddisk lama lebih cepat daripada Centrino ini dengan SSD? Kita akan lihat perbedaannya. Ini 2 menit 22 detik tadi posisinya. Laptop lama ini udah di angka 60%-an. Yang laptop Core i5 ini baru belasan persen. Di menit 4. Yang SSD sudah restart ya. Sedangkan yang Core i5 baru 40%. Menit 30 detik. Core i5 processing instalasi baru 95%. Centrino dengan SSD sudah proses restart kembali. Mau masuk ke Windows. Core i5 baru proses
start kedua yang Centrino udah processing step ketiga. Centrino laptop jadul ini dengan SSD dengan waktu 12 menit sudah masuk ke sistem Windows. Yang Core i5 baru processing ya. Masih processing sudah 21 menit. Core i5 baru masuk ke sistem Windows. Oke sobat, jadi bisa disimpulkan setelah saya uji laptop Core i5 memori 4 GB dipasang harddisk lama, sedangkan laptop Centrino Core Solo dia dipasang SSD dan diinstal dua-duanya secara bersamaan. Core i5 dengan harddisk lama memerlukan waktu sekitar 23 menit. Core Solo atau laptop jadul ini memerlukan waktu hanya 12 menit lewat atau hampir 13 menit. Jadi kecepatan prosesor, kecepatan otak dari Core i5 ini belum mampu menandingi kecepatan SSD ini. Jadi lebih efektif mana? Kalau saya sih sebetulnya saya sebagai pengguna pasti akan memilih mengganti SSD ini karena kecepatannya sangat signifikan. Oke, demikian perbandingan. Mungkin di uji coba yang lain di tempat lain menunjukkan hal yang berbeda. Nah, itu kita bisa sharing-sharing ya. Terima kasih, selamat mencoba karena ini cukup terjangkau dan murah, tapi kerja Anda lebih nyaman. Oke, sudah saatnya ganti harddisk lama Anda dengan SSD. Terima kasih, sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.